Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Mazal nettkemmil deg wayen i d aɣ-d-yenna d wayen i d aɣ-d-iǧǧa Ccix Muḥend Ulḥusin. Aql-aɣ di tewraqin tineggura n tektabt i d-yura Dda Lmulud At Mɛemmer, umi isemma Yenna-yas Ccix Muḥend, neɣ Ccix Muḥend a dit. Dɣa, lemtel aneggaru i d-newwi di tewriqt-nni yezrin, yenna-yak Ccix Muḥend: "Wi bɣan ṣṣwab la nemmal, wi bɣan lqut la t-nettnawal." Wi bɣan ṣṣwab la nemmal, wi bɣan lqut la nettnawal. Meɛni diɣenna llan yemdanen, amer d yebɣi ad d-iẓur kan, lameɛna win yettaṭṭafen aqemmuc-is ur s-d-yettawi ara ṭṭar. Llan yemdanen ur nettsetḥi ara. Llan wid mi yefka Rebbi leḥya, ur teɛdil ara leḥya lakk d tuzert deg wudem. Imi awufan a Rebbi, ma truḥeḍ ad tẓureḍ, neɣ ad truḥeḍ ɣer Ccix Muḥend, ulamma ad truḥeḍ ula ɣer yexxamen n medden. Hḍer, hḍer, hḍer lhedra fessusen, ečč, teṭṭfeḍ imi-k. Ur hedder ara ɣef wayen i d-teččiḍ, neɣ ad tkeččfeḍ imdanen. Mačči yiwen, axaṭer tessnem-ten akk, llan yemdanen ur ttaṭṭafen ara imawen-nsen. Ma ur ten-tewwiḍ ara s axxam-ik axir. Ayɣer? Axaṭer ad tawiḍ ahat i wakken akka yefka-yak-t-id lweqt, neɣ d aḥbib, neɣ d aẓar, neɣ d aḍeggal, lameɛna ur ilaq ara ad d-ikcef, ilaq ad iṭṭef di lqedr-is. Wa ad iqader anda akken axxam-nni i yella d inebgi. Di lawan-nni deg i yekker ṭṭrad n 71 ɣer da, nenna-d belli Fransa tesɛedda lbaṭel ɣef tmurt n Leqbayel. Lɣaci, ṭṭaqa deg-sen lluẓen, igad yenfan nfan, wiyiḍ xuṣṣen aṭas. Akken qqaren, liḥala n tmurt n Leqbayel rqiqet. Rqiq lḥal n yimdanen iqbayliyen. Lluẓen yimdanen. Llan igad ttruḥun ɣer Ccix Muḥend, tettawi-ten-id lmakla. Bnadem ad d-yini kan ayen illan. Yiwen akken yusa-d, yebɛed wansi d-yusa. Dɣa akken d-yewweḍ, ɛeqlen-t, yeɛqel Ccix Muḥend yelluẓ, tuli-d tewreɣ ɣef wudem-is. Dɣa yefka-yas yečča. Yečča ayen i d-yufa. D acu ara s-yini winna? Yenna-yas: "Awa Ccix Muḥend ur yesseččay ara mliḥ." Iyyaw kan ad teẓrem. Yefka-yas-d yečča. Lameɛna ihder-asen i yimẓuyaren i llan din, yenna-yas: "Awa Ccix Muḥend, mačči akka i sliɣ fell-as. Finalement, ur yesseččay ara mliḥ." Ccix yesla-yas. Yessawel-as, yenna-yas: "Ansi-k?" Yenna-yas: "Si taddart n Tẓurwa." Tiẓurwa-agi d taddart n temnaḍt n Delles. Teẓram dinna di Delles, deg Delles, mmi-s di Delles. Ciṭ i d-nniɣ idles. Dinna di tamaṭ-nni n Delles, meḥsub d luḍa tameqqrant, d akal ameqqran. Kul lxir yella din. Ma d lǧah-agi Micli, d lǧah-agi ṭṭaqa merra, d ayen yellan d asawen d ugessar i aṭas, ula d tiferkiwin, meḥsub akal n ṭṭaqa d wakal n Delles, mačči kif kif. Akal n taddart-agi umi qqaren Tiẓurwa, mačči kif kif. Dɣa yenna-yas Ccix Muḥend, yenna-yas: "Safi, Tenniḍ-as, ihi, Ccix Muḥend ur yesseččay ara mliḥ. Ini-as, ẓriḍ d acu ara k-iniɣ? Aɛerqub n tẓurwa ur k-isserwa. Ala teṭṭammaɛeḍ di teẓrut ugawa. Aɛerqub n tẓurwa ur k-isserwa. Ala teṭṭamaɛeḍ di teẓrut ugawa. Meḥsub yebɣa ad as-yini nekkni, ma yella kra n lxir meḥsub yellan ɣur-wen i yella kter-nneɣ, kunwi d luḍa, nekkni d ayen i ɣ-d-ifka udrar kan i ntett. Nerwa, nenḥaf. Ayen d-tufiḍ čč-it. Ccix Muḥend Ulḥusin d yiwen iḍuɛen Rebbi aṭas, u d yiwen daɣen yettamnen s lmektub. D netta i d as-innan, leɛmer i s-nniɣ i Sidi Rebbi ayen akka, wala mac akka, ǧǧiɣ kan i netta ayen ixdem, inneɣ-as akka. Leɛmer i s-nniɣ i Sidi Rebbi ayen akka, wala mac akka, ǧǧiɣ-as kan i netta ayen ixdem, iniɣ-as akka. Akken qqaren, mreḥba s tukci-s. Dagi, yiwen wass akken iruḥ-d daɣen yiwen ad iẓur ccix. Akken meḥsub as-icetki ɣef warraw-is. Arraw-is ur t-ḍuɛen ara. Ur yeɛdil ara yid-sen. Conflit de génération. Yal yiwen amek, baba-s yettxemmim akken, netta yettxemmim akken nniḍen. Dɣa yeqqim ccix yetthuzzu iman-is, imi i as-d-iḥekku akkenni, yettawi lewhi s wallen-is. Mi ifukk winna, yenna-yas ccix, yenna-yas, sebḥanek Llah lɛaḍim. Ur t-nesɛi, yugad nnger, win i ten-yesɛan yerwa amdegger. Yenna-yas ccix, sebḥan Llah lɛaḍim, win ur ten-nesɛi, yugad nnger, wi ten-yesɛan yerwa amdegger. Dɣa ass-agi meḥsub ur nesṭuqqut ara fell-awen, imi azekka ad d-nawi yiwet n teqsiṭ akken s wazal-is, dɣa icudd ar wawal-agi n dderya, win ur t-nesɛi yugad nnger, win ten-isɛan yerwa amdegger. Nniɣ-d azekka ad d-nawi taqsiṭ n Ccix Muḥend Ulḥusin d wayen illan gar-as akk d mmi-s Muḥend Lɛerbi. Imi ula d netta, meḥsub Muḥend Lɛerbi, mmi-s-agi n Ccix Muḥend, yemmut meẓẓi, u ayen yesɛedda di temẓi-s, meḥsub am akken ad d-tiniḍ, ur iḍuɛ ara aṭas baba-s. Akka meḥsub mxallafen di kra n lumuṛ, azekka ad t-id-nawi akk s ttfaṣil. D lemtul i d-nettawi di tektabt-agi n Dda Lmulud, i d-yura ɣef Ccix Muḥend, imi yelha bnadem ad isel, wa d-isfaydi di ttjarib iɛeddan, akken qqaren, ula dɣa gar baba-s d mmi-s, imi baba-s ilaq ad iḍuɛ mmi-s, mmi-s ilaq ad iḍuɛ baba-s, axaṭer dderya d aleqqem ad tesleqmeḍ. Baba-k ara k-ibudd ḥaca lxir. Ilaq ad as-terreḍ ala lxir. Qqaren-ak d win i yeǧǧan i yenjan. Xaṭer deɛwessu diɣen imawlan, imawlan diɣen sɛan deɛwessu. Ur ilaq ara bnadem neɣ tarwa meḥsub ad tɛaṣi imawlan-is. U diɣen imawlan diɣen n dderya, ilaq ad ɛassen iman-nsen, ilaq ad leqqmen dderya-nsen aleqqem lɛali. Ad d-nesmekti kan d akken, ilmend n yennayer-agi ara ikecmen ass n ttlata, le 11. Donc, ass n letnayen d ttlata, ma ur nfukk ara ahat ad nkemmel ass n larebɛa. Neḥbes deg imeslayen-agi d-nettawi ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin. Sin akken ad d-nuɣal alamma d tiwraqin-agi tineggura n tektabt n Dda Lmulud At Mɛemmer, umi isemma Ccix Muḥend a dit, neɣ yenna-yas Ccix Muḥend. Meḥsub ad d-nemmeslay ɣef yennayer. Ad d-nawi akk meḥsub amek i d-yebda yennayer, amezruy, d wamek i s-xeddmen, meḥsub amek i xeddmen, i ttfitin yennayer-agi, amek i xeddmen tameɣra n yennayer-agi, di myal tamaḍt, ama dagi di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, neɣ di tmurt n Tefriqt Ugafa. Neǧǧa-yawen lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen.